Siangtho Tothum Pasian khat pawi ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 28, a neu 16 pan 20 ciang. Nungzui 11te Galilee ah pai uh a, Jesu in amaute pai nadinga a vaikhakna mual tungah a pai uh hi. Amaute in Jesu a muh uh ciangin bia uh hi. Ahi hangin pawlkhat in a um zo nai kei lai uh hi. Tua ciangin amaute kiangah Jesu pai a, vantungah ahi zongin, leitungah ahi zongin, thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia khin zo hi. Tua ahih ciangin note pai unla, minam khempeuh keima nungzuite na suaksak unla, Pa, Tapa, Kha Siangtho minin na tuisawp un. Note kong thupiak ka thukham khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka hong omkhawm tawntung ding hi, ci-in amaute thu a pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.